Чӑваш Ен наци телекуравӗ часах 6 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем темиҫе ҫӗнӗ проект хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти камера театрӗпе пӗрле йӗркелекен мюзикл. Пирӗн эфирта ӑна чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курмалла пулӗ. Унта вылякансене халӑхран тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑларӑмри черетлӗ репортаж сцена ҫине тухас кӑмӑллисем еплерех суйланни ҫинчен. Я бы взамен все отдала, если б туда попасть я могла, только б войти было б дано мне в этот мир. Пӗри музыка хатӗрӗсемпе калама ӑста, тепри хитре юрлать, виҫҫӗмӗшӗ ташлама маттур. Тӳресем вара ҫак пахалӑхсем пӗр ҫынта пулмалла теҫҫӗ. Мюзиклти сӑнарсен юрлама та, ташлама та, сцена ҫинче хӑйне типтерлӗ тытма та пӗлмелле. Артиста тухас текенсене ҫак телепроект пулӑшма пултарать. Кастинг вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чаршав хыҫне кӗрсе хастар ҫамрӑксемпе паллашрӗ. Акӑ 17 ҫулхи Ульяна Самохина Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренет. Унта вӗрсе каламалли музыка хатӗрӗсен вӑрттӑнлӑхне уҫать. Учеба учебой, а Музыка училищинче вӗреннипе танах манӑн малалла та аталанас килет. Сцена ҫинче те хама тӗрӗслесе пӑхма ӗмӗтленеттӗмччӗ. Маншӑн кастинг питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Жюрисем ырӑ та тӳрӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа эпӗ пӗрре те хӑрамарӑм. Кастинга 20 ытла ҫын килчӗ. Вӗсен йышӗнче тӳресемпе режиссерсем мюзиклти сӑнарсене калӑплакансене суйласа илчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем те ун чухлӗ ҫамрӑк килессе кӗтмен темен. Халӗ вара пысӑк йышран чи маттуррисене палӑртма май килнӗ. Малалла пулас артистсен 3 уйӑх хатӗрленме тивет. Эпир вара наци телевидени эфирӗнче вӗсен кашни утӑмне йӗрлесе тӑрӑпӑр, куракансене те паллаштарӑпӑр.